สวัสดีค่ะสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวณัฐธิดาบุษราวิทย์นะคะจากบริษัทจาพาเทคเซ็นเตอร์ค่ะวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะค่ะรัตนันท์ พรรณารุณาไทยค่ะจากบริษัทจาพาเทคเซ็นเตอร์ค่ะเป็น Technical Marketing Manager ที่จะเป็นคนพรีเซนต์ในวันนี้ด้วยค่ะก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราต้องจัดสัมมนาในรูปแบบออนไลน์นะคะเพื่อรักษาระยะห่างต่อกันและกันนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะสัมมนาในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องการวิเคราะห์เนื้อสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายนะคะเส้นผมและความงามค่ะ Texture Analysis Personal Care Hair Care แล้วก็ Beauty Product ค่ะโดยการสัมมนาครั้งนี้นะคะเราจะมีการบรรยายจาก3วิทยากรนะคะทั้งประเทศไทยและก็ประเทศอังกฤษนะคะประกอบไปด้วยคุณรัตนันท์ พรรณานุโรไทยนะคะตำแหน่ง Technical Marketing Manager จากบริษัทจาพาเทคเซ็นเตอร์นะคะจะมาบรรยายแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับเครื่อง Texture Analyser นะคะแล้วก็เครื่อง Volscan ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็มิสเตอร์พอลเบานะคะตำแหน่ง International Sales Manager นะคะจากบริษัท Stable Microsystem นะคะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตค่ะ Paul say hi Hello แล้วก็มิสแคทตี้นะคะพัมเมอร์จากตำแหน่ง Application Specialist นะคะจากบริษัท Stable Microsystem เช่นเดียวกันค่ะ Hello ค่ะโดยเขาก็จะมาสาธิตการใช้งานของเครื่อง Texture Analyser แล้วก็ Volscan ในวันนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับการสัมมนาในวันนี้นะคะเราก็คาดหวังว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะจะได้รับความรู้แล้วก็การใช้งานเกี่ยวกับเครื่อง Texture นะคะสำหรับการวัดผลิตภัณฑ์ Personal Care Hair Care แล้วก็ Beauty Product ค่ะโดยวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันประมาณ2ชั่วโมงค่ะทุกคนโดยระหว่างการสัมมนานะคะหากมีข้อสงสัยคำถามหรือว่าข้อติชมนะคะสามารถทักเข้ามาในแชทบ็อกซ์ของเราได้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายของการสัมมนาเนี่ยเราจะยกคำถามที่ทุกท่านทิ้งไว้นะคะมาตอบคำถามกันในช่วงท้ายนะคะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะลำดับต่อไปขอเชิญคุณรัตนันท์ พรรณานุโรไทยนะคะเริ่มเข้าสู่การสัมมนาได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้ที่จะมาพูดนะคะก็จะเป็นเรื่องของ Texture Analysis on Personal Care Hair Care แล้วก็ Beauty Product นะคะค่ะก็ก่อนอื่นนะคะเริ่มต้นเราก็จะมาพูดก่อนว่าทำไม Texture Analysis ถึงมีความสำคัญนะคะก็คือว่าในส่วนของ Texture Analysis ว่าทำไมในส่วนของ Texture Analysis ถึงได้มีความสำคัญนะคะจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของการลักษณะเนื้อสัมผัสหรือ Texture เนี่ยนะคะมันมีความสำคัญเนื่องจากว่าตัวลักษณะเนื้อสัมผัสเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยที่เป็นตัวแทนในเรื่องของการยอมรับผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภคนะคะว่าผู้บริโภคเนี่ยจะสามารถยอมรับผลิตภัณฑ์ของเราได้ดีมากหรือว่ายอมรับผลิตภัณฑ์ของเราได้หรือไม่นะคะผู้บริโภคทุกคนส่วนมากก็จะมีความมุ่งหวังหรือความมุ่งหมายที่อยากจะให้ผลิตภัณฑ์ของที่เขาจะใช้เนี่ยเป็นยังไงอย่างเช่นอยากจะให้ลิปสติกมีความนุ่มชุ่มชื้นมีtexture มีลักษณะเนื้อสัมผัสที่นุ่มหรือว่าอยากจะให้ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถ้าเป็นโลชั่นก็อาจจะไม่อยากให้มันแบบเหนียวเหนอะหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของลักษณะเนื้อสัมผัสเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ stickiness หรือการเหนียวติดในการเหนียวติดเนี่ยก็คือในลักษณะของการเหนียวติดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่ดีแล้วก็ไม่ดีสำหรับผลิตภัณฑ์ในต่างชนิดกันอย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นยาทาเล็บอย่างนี้เราก็อยากจะให้ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันมีลักษณะของมี stickiness ที่ดีหรือมีการเหนียวติดที่ดีในขณะที่ถ้าหากว่าเป็นโลชั่นอาจจะไม่อยากให้มันมีลักษณะของการเหนียวติดหรือถ้าหากว่าทาไปที่ผิวแล้วมันเหนอะหนะผิวอย่างนี้ก็อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของผู้บริโภคนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็อาจจะดูในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่เป็นเนื้อเดียวกันมีความคงตัวดีไหมมีเจลสเต็งเป็นยังไงบ้างในผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะเป็นเจลนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความนุ่มอย่างบางอย่างอย่างเช่นดินสอเขียนตาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะคือถ้าหากว่ามันแข็งเกินไปก็อาจจะทำให้ผู้บริโภคเวลาใช้เนี่ยรู้สึกระคายเคืองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีความนุ่มป
ประมาณที่คนรับได้นะคะแต่ทีนี้เราอาจจะไม่สามารถที่จะให้เป็น panelist หรือให้คนคอยบอกได้ว่าได้ในทุกครั้งว่าอันนี้นุ่มไปหรือแข็งไปอย่างเงี้ยนะคะเครื่องวัดเนื้อสัมผัสก็จะไปช่วยทำให้เราสามารถรู้ความแข็งหรือความนุ่มของผลิตภัณฑ์ได้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นนะคะหรือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ดูในเรื่องของคุณสมบัติของตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็น end product หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่จะไปถึงตัวผู้บริโภคแต่เราอาจจะเอามาใช้เพื่อทดสอบคุณสมบัติของraw material หรือ ingredient ที่จะใช้เอาเข้ามาทำผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเพราะว่าปกติแล้ว ingredient หรือตัว raw material เนี่ยก็จะเป็นตัวที่สะท้อนถึงผลิตภัณฑ์สุดท้ายของเราเช่นกันอย่างเช่นเราอาจจะเอามาใช้สำหรับตรวจสอบคุณสมบัติของแว็กซ์ที่เหมาะสมในการเอาไปทำลิปสติกนะคะซึ่งคุณสมบัติของแว็กซ์ที่แต่ละชนิดเนี่ยก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความนุ่มความเนียนละมุนของตัวลิปสติกด้วยนะคะนอกจากนั้นก็อาจจะดูเรื่องของตัวอินกิเดียนประเภทอื่นๆนะคะเอฟเฟกต์ของอินกิเดียนประเภทอื่นๆที่เราเติมเข้าไปอย่างเช่นพวกแป้งหรือพวก modified starch ต่างๆที่เราใช้เพื่อทำให้ตัวเนื้อของผลิตภัณฑ์เราเป็นเจลหรือว่าเป็นคล้ายๆเป็นครีมได้นะคะอย่างชัดเจนอย่างเช่นในผลิตภัณฑ์ประเภทพวกยาสีฟันแฮร์เจลอะไรพวกนี้นะคะค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะเอามาดูในแง่ของการวัดลักษณะเนื้อสัมผัสในแง่ของแพคเกจจิ้งที่ใช้ได้อีกด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นเม็ดยาเนี่ยเราอาจจะอยากรู้ว่าเราจะบีบให้เม็ดยาออกมาจากกล่องจากแผงเนี่ยมันแน่นเกินไปไหมมันแข็งเกินไปหรือเปล่านะคะอันนี้ก็มีการเอาตัวของ Texture Analyser เข้ามาใช้ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังอาจจะเป็นการศึกษาหรือทดลองเรื่องของลักษณะเนื้อสัมผัสของผลที่เกิดจากผลิตภัณฑ์ของเราอย่างเช่นการวัดเส้นผมนะคะว่าเส้นผมที่หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยมันทำให้เส้นผมมีความนุ่มมีความลื่นไหมหรือว่าเส้นผมเราแบบว่ามีเรื่องของการแบบฟูแบบมีน้ำหนักมีวอลลุ่มหรือเปล่าอะไรประเภทนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์แฮร์แคร์ก็มีหลากหลายชนิดมีทั้งแบบทำให้ผมนุ่มลื่นหรือทำให้มีการเพิ่มวอลลุ่มของเส้นผมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของคุณสมบัติทางด้านเนื้อสัมผัสเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากในการยอมรับของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของที่จะพูดในวันนี้ก็จะพูดถึงเครื่องวัดลักษณะเนื้อสัมผัสในส่วนของ2เครื่องมือนะคะซึ่งอย่างที่เราบอกก็คือว่าตัว texture เนี่ยเป็นความรู้สึกซึ่งทุกคนสามารถที่จะรู้สึกได้นะคะทีนี้เนี่ยถ้าว่าทุกคนสามารถที่จะรู้สึกได้เราจะวัดได้ยังไงก็คือมีการใช้ด้วยตัวเครื่อง Texture Analyser ซึ่งเป็นเครื่องที่มีการวัดแรงซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันมาบ้างนะคะกับอีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องVolscan หรือ Volscan Profiler อาจจะสงสัยว่าเครื่องวัด texture นี่ก็ยังพอเข้าใจว่าทำไมเอาเครื่องวัด texture มาวัดเพราะมันต้องวัดความนุ่มความแข็งใช่ไหมคะแต่ว่าวอลลุ่มนี่มันไปเกี่ยวข้องกันยังไงก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกของเราอย่างเช่นเส้นผมอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราไม่สามารถจะไปจับเส้นผมของคนอื่นได้แต่ว่าถ้าเรามองเราก็มีความรู้สึกได้ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะมีเส้นผมที่มีความนุ่มหรือว่ามีความลื่นหรือเปล่าหรือดูแล้วแบบว่าเป็นผมอย่างคนพูดนี่เส้นผมก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ออกจากแนวฟูน้ำหนักไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็มีการเอาเครื่องVolscanเนี่ยเข้ามาดูเรื่องของคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะมาดูว่าเส้นผมที่ได้เนี่ยมันมีความทิ้งตัวมีความนุ่มสลวยไหมหรือว่ามีลักษณะของความฟูหรือเปล่านะคะไปจนถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำดัดผมหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะค่ะตัวแรกเรามาพูดกันถึงเรื่องของ Texture Analyser ก่อนนะคะสำหรับเครื่อง Texture Analyser ก็คือจะเป็นเครื่องที่ใช้วัดในเรื่องของแรงเวลาแล้วก็ระยะทางนะคะโดยที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติเปลี่ยนแปลงหัววัดที่ใช้เพื่อที่จะดูคุณสมบัติต่างๆของผลิตภัณฑ์โดยที่ใช้วิธีแล้วก็ลักษณะของหัววัดกับการเคลื่อนที่ของหัววัดที่แตกต่างกันไปว่าจะตรวจสอบคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์เราในแง่ของการเป็นแรงเจาะทะลุหรือเป็นการกดหรือการแตกหักนะคะหรือจะเป็นเรื่องของการไหลประเภทนี้นะคะ
ทีนี้มาดูนิดนึงว่าในส่วนของ TAXT Plus เนี่ยนะคะตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยสำหรับตัว Texture Analyser เนี่ยเราก็จะมีเป็น Texture Analyser รุ่นใหม่นะคะเรียกว่าเป็น TAXT Plus C หรือ TAXT Plus Connect นะคะลักษณะของตัวเครื่องก็คือจะมีตัว arm ตรงนี้นะคะซึ่งจะเป็นแผงซึ่งสามารถโปรแกรมให้มันเคลื่อนที่ขึ้นลงได้ในหลากหลายทิศทางนะคะแล้วแต่ว่าเราอยากจะให้ทำแบบไหนนะคะแล้วก็จะมีตัวปุ่มสำหรับที่จะเป็นคีย์บอร์ดที่จะใช้สั่งงานเครื่องในการสั่งให้เคลื่อนที่ได้แบบแมนนวลได้นะคะหรือจะสั่งจากซอฟต์แวร์ก็ได้นอกจากนี้ด้านหลังเครื่องเนี่ยเขาจะมีชั้นต่างๆซึ่งในกรณีที่เราอยากจะทำการทดสอบหรืออยากจะทำการวิจัยผลิตภัณฑ์ที่อาจจะขึ้นกับอุณหภูมิหรือขึ้นกับความชื้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อเข้ากับเครื่องหรืออุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อที่จะดูเรื่องของผลของอุณหภูมิหรือว่า humidity อะไรพวกนี้ได้นะคะนอกจากนี้เนื่องจากว่าที่เราบอกว่ามันเป็น TAXT Plus Connect คือเป็นรุ่นใหม่นะคะเขาก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะมีส่วนของที่เป็น Touch Screen Interface นะคะซึ่งตัว Touch Screen Interface อันนี้นะคะก็จะสามารถที่จะโชว์รูปกราฟแล้วก็สามารถที่จะเซตอัพได้ในหลายๆหน้าจอนะคะก็สามารถที่จะสั่งงานได้นะที่ตัวเครื่องเลยในกรณีที่เราอาจจะแบบยังไม่สะดวกกับการที่จะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็เนื่องจากเป็น Connect ผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้ก็จะต้องมีลักษณะของการที่จะใช้ Wi-Fi ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะสามารถสั่งงานผ่านพวก browser interface เพื่อที่จะสั่งงานผ่านแท็บเล็ตหรือผ่านตัวมือถือได้นะคะอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับระบบอินเทอร์เน็ตของแต่ละสถานที่ที่จะเอาไปใช้นะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นของเครื่อง Texture Analyzer ที่เรามีนะคะก็จะมีตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่วัดได้ตั้งแต่โหลดเซลล์ต่ำสุด500 กรัมไปจนถึง750 กิโลเลยนะคะก็จะแล้วแต่รุ่นแต่ละรุ่นก็จะมีขีดจำกัดต่างกันนะคะแต่ว่ารุ่นที่เราแนะนำสำหรับในอุตสาหกรรมของเครื่องสำอางนะคะแล้วก็ Hair Care personal care เนี่ยก็จะเป็น TAXT Plus หรือ TAX Plus นะคะซึ่ง TAXT Plus กับ TAX Plus เนี่ยโหลดเซลล์ต่ำสุดที่จะใช้ได้ก็คือ500 กรัมนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเป็น TAXT Plus เนี่ยโหลดเซลล์สูงสุดก็คือจะเป็น50 กิโลนะคะ Maximum คือระยะทางคือระยะที่หัววัดเคลื่อนที่ได้เนี่ยสูงสุดสำหรับ Texture Analyzer ที่เป็น TAXT Plus ก็คือ370 มิลลิเมตรนะคะส่วน Express เราจะมี2แบบนะคะก็คือแบบที่เป็นไซส์เล็กนะคะก็จะอยู่ที่210นะคะระยะเคลื่อนที่ของหัววัดอยู่ที่210กับถ้าเป็นตัวเล็กนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีไซส์แบบใกล้เคียงกับ plus ก็มีนะคะก็จะอยู่ที่370 มิลลิเมตรแต่สำหรับ Express เนี่ยตัวโหลดเซลล์ที่เขารับได้สูงสุดก็คือ10 กิโลกรัมนะคะในส่วนของซอฟต์แวร์จะค่อนข้างคล้ายกันแต่ว่าในส่วนของ Express อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของซอฟต์แวร์บางส่วนที่อาจจะไม่สามารถใช้ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าสนใจยังไงอาจจะติดต่อแล้วก็เขียนสอบถามใน questionnaire เพื่อที่จะให้เซลล์ของเราไปเดโมหรือไปหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์ได้นะคะทีนี้หลักการของการวัด Texture Analyzer นะคะก็คือมันก็จะมีลักษณะของการวัดแรงนะคะโดยทั่วไปเราก็จะวัดแรงที่กดลงไปบนตัวอย่างนะคะแล้วก็ทำให้ตัวอย่างเนี่ยมีการยุบตัวลงหรือเปลี่ยนแปลงระยะนะคะเปลี่ยนแปลงขนาดนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการวัด Texture Analyzer ทีนี้ในการที่จะเอาแรงกดลงไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ว่าวัตถุประสงค์ของเราอีกทีนึงว่าเราจะทำให้แค่กดลงไปเฉยๆหรือกดเพื่อให้ตัวอย่างมีการแตกหรือมีการทะลุหรือมีการทำลายนะคะอันก็จะแล้วแต่ชนิดแล้วก็วัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะวัดนะคะทีนี้โดยหลักการทั่วไปนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยพอหัววัดเวลาที่เราสั่งงานเครื่องก็คือพอหัววัดเนี่ยกดลงไปพอหัววัดเนี่ยกดลงไปโดนตัวอย่างนะคะซอฟต์แวร์ก็จะเริ่มเก็บข้อมูลนะคะก็จะเริ่มเก็บข้อมูลขึ้นมาจากนั้นหัววัดก็จะกดลงไปบนตัวอย่างจนกระทั่งถึงระยะทางที่เรากำหนดนะคะพอถึงระยะที่เรากำหนดเนี่ยเขาก็จะถอนหัววัดขึ้นนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาที่เราอ่านค่าเนี่ยก็จะอ่านค่าแรงตอนช่วงที่กดลงไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ hardness หรือ softness พวกนี้นะคะส่วนแรงที่ใช้ตอนที่เราถอนหัววัดกลับเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
adhesive หรือ stickiness นะคะหรือแรงที่ยึดที่ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยยึดเกาะติดกับหัววัดและพยายามที่จะดึงหัววัดไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของกราฟโดยทั่วไปของ Texture Analyser ว่าจะมีลักษณะยังไงบ้างอันนี้ในกรณีที่เรากดจนกระทั่งตัวอย่างมีการแตกโดยทั่วไปแล้วก็จะอ่านค่าแรงตรงนี้ว่า breaking force มีค่าเท่าไหร่นะคะระยะทางที่ตัวอย่างทำให้แตกนะคะ energy หรือว่าเขาเรียกว่า toughness พวกนี้มันมีต้องใช้พลังงานในการทำให้มันแตกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ slope นี่ก็จะหมายถึง slope ตอนต้นนี่ก็จะหมายถึงความยืดหยุ่นของตัวอย่างในลักษณะที่เราบอกว่าความยืดหยุ่นของตัวอย่าง elasticity นี่เป็นยังไงหมายถึงว่าถ้าหากว่าเรากดลงไปบนตัวอย่างเนี่ยเขาจะสามารถคืนตัวได้โดยสมบูรณ์โดยที่ไม่มีการยุบตัวไม่มีการยุบหรือเป็นรอยบุ๋มนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น slope ที่จุดเริ่มต้นซึ่งยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง slope ใหม่นะคะตรงนี้ก็จะเป็น elasticity ของเขาค่ะทีนี้เนื่องจากวันนี้เวลาเราอาจจะมีจำกัดสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเราก็ยังมีทั้งส่วนของที่เป็น principal แล้วก็ส่วนของที่มี demo นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลงลึกในแง่ของการ analysis ผลเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือเดี๋ยวถ้าเผื่อเราพูดถึงเรื่องตรงไหนเนี่ยถ้ามีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมเราก็จะมีตอบคำถามหลังจากที่ demo เสร็จนะคะแล้วก็หรือถ้าไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเขียนคำถามเข้ามาใน questionnaire หลังจากที่จบการสัมมนาแล้วก็ได้นะคะค่ะทีนี้มาดู principle หรือหลักการทำงานของเครื่องอันแรกก่อนนะคะอันแรกก็คือ compression นะคะ compression นะคะก็จะเป็นลักษณะของการวัดแบบให้หัววัดเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าตัวอย่างนะคะกดลงไปบนตัวอย่างเลยอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นเม็ดเจลอย่างพวกเจลที่ใส่น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะอยากรู้ว่าตัวเจลเนี่ยถ้าเรากดเนี่ยต้องใช้แรงกดแค่ไหนเจลมันถึงจะแตกถ้าหากว่าเจลมันแข็งเกินไปคนจะใช้บีบยังไงก็ไม่แตกสักทีก็ลำบากใช่ไหมคะก็จะใช้งานลำบากแต่ถ้าหากว่าเจลมันเปราะเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะแตกเสียหายก่อนที่จะไปถึงผู้บริโภคได้นะคะอันนี้ก็จะต้องดูอีกทีนึงว่าที่ระดับไหนที่จะเป็นความแข็งแรงที่เหมาะสมนะคะที่เหมาะสมในการที่จะโปรเทคตัวอย่างของเราในขณะเดียวกันก็เขาเรียกว่า user friendly เนาะแบบว่าสำหรับที่จะเหมาะสมสำหรับผู้บริโภคให้ความสะดวกสำหรับผู้บริโภคในการใช้งานนะคะนอกจาก compression แล้วก็จะมี penetration นะคะอย่าง compression เมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่าเรากดจนมันแตกใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วในหลักการของ compression เนี่ยเราสามารถที่จะกดแบบแค่กดเพื่อที่จะให้ดูเรื่องของ elasticity หรือความยืดหยุ่นของมันโดยที่ไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวอย่างแตกทำลายก็ได้นะคะอันนั้นอาจจะด้วยวัตถุประสงค์ที่เราอยากรู้ความยืดหยุ่นของเขาอย่างเดียวไม่ได้อยากรู้ breaking strength นะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เป็นเรื่องของการวัดแบบ puncture and penetration ถ้าเป็น puncture and penetration เนี่ยโดยทั่วไปหัววัดจะมีขนาดเล็กกว่าตัวอย่างนะคะและในการวัด puncture and penetration จะต้องมีการทำให้ตัวอย่างแตกหรือมีการทำลายตัวอย่างเสมอเนื่องจากเราจะต้องกดให้มันมีการทะลุผ่านเข้าไปในเนื้อตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะคะอันนี้เป็นลักษณะของการใช้หัววัดขนาดประมาณ2มิลนะคะเจาะเข้าไปในพวกเนื้อลิปสติกอาจจะเป็นเนื้อแว็กซ์ที่เอาไว้ทำลิปสติกนะคะในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เรารู้เรื่องของความแข็งของแว็กซ์หรือตัวลิปสติกว่ามันมีความแข็งมากน้อยแค่ไหนลักษณะเนื้อของลิปสติกเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบเม็ดทรายไหมเป็นเกรนไหมหรือว่าเนื้อมันสมูทดีนะคะเราก็จะดูจากหัววัดประเภทนี้ได้นะคะทีนี้นอกจาก puncture and penetration แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น bending นะคะ fracture and bending ถ้าเป็น fracture and bending มันก็จะเป็นลักษณะของการวัดการโค้งงอหรือการหักนะคะอย่างเช่นก็อาจจะเป็นอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการวัดพวกเม็ดยานะคะในการที่จะดูว่าเม็ดยาเนี่ยมันมีการหักได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนนะคะอาจจะดูในส่วนของตรงอื่นซึ่งถ้าหากว่าเรามี product ที่มีลักษณะเป็นแท่งแล้วเราต้องการรู้ว่าเวลาที่ใช้แล้วมันหักง่ายไหมก็จะใช้ลักษณะของวิธีการนี้เหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันมีเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะแบบเป็นครีมหรือเป็นของกึ่งเหลวนะคะอย่างเช่นพวกแฮร์เจลหรือโลชั่นนะคะถ้าเป็นแฮร์เจลหรือโลชั่นหรือยาสีฟันอย่างเงี้ยโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะต้องบีบ
ผ่านรูออกมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือไม่ก็เป็นลักษณะของที่เป็นครีมที่เราจะอยากรู้ความหนืดนะคะในลักษณะอย่างนี้ถ้าเราเอา texture เข้ามาใช้เราก็จะใช้หลักการที่วัดในแง่ของที่เรียกว่าเป็น extrusion ซึ่ง extrusion เนี่ยมีอยู่2แบบคือ forward extrusion กับ backward extrusion นะคะ forward extrusion ก็จะสำหรับในเครื่องสำอางก็จะเป็นลักษณะที่เราอาจจะดูว่าถ้าเราใช้แรงหรือว่าบีบตัวอย่างลงมาในทิศทางเดียวกันอย่างเช่นบีบตัวอย่างออกมาจากหลอดแล้วตัวอย่างมันจะสามารถออกมาได้ง่ายหรือยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะตัวอย่างอันนี้นะคะแป๊บนึงนะคะโอเคอันนี้เนี่ยตรงข้างล่างเขานะคะตรงด้านล่างเขาจะมีรูอยู่ด้านล่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงถ้วยเนี่ยอันนี้จะเห็นหัววัดนะคะหัววัดจะเป็นขนาดเท่ากันกับตัวถ้วยเลยแล้วก็จะเครื่องก็จะดันให้ตัวอย่างเนี่ยไหลลงมาผ่านรูนะคะอันนี้มันก็จะโชว์ให้เห็นว่าตัวอย่างของเราเนี่ยมันมีความหนืดมันมีความแน่นเกินไปจนบีบออกมายากหรือเปล่านะคะก็จะสามารถดูได้ด้วยวิธีนี้ซึ่งเป็นการใช้หลักการแบบที่เรียกว่าเป็น forward extrusion นะคะทีนี้นอกจากเรื่องของ extrusion ก็จะมีส่วนของที่เป็น tension นะคะส่วนของที่เป็น tension ก็คืออย่างเช่นก็จะเป็นลักษณะของการที่เรามีการยึดตัวอย่างอยู่ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะแล้วก็ใช้หัววัดเนี่ยดึงตัวอย่างไปในอีกทิศทางหนึ่งคนละทิศทางกับไปคนละทิศทางกันนะคะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น tension อันนี้เป็นตัวอย่างของการวัดเส้นผมนะคะสีขาวๆที่เราเห็นตรงนี้นะคะจะเป็นตัวกระดาษนะคะที่เรายึดไว้แล้วก็ใช้ตัว tensile grip นะคะหนีบทั้งบนและล่างในระหว่างที่วัดก็คือเราก็จะดึงกระทั่งจนกระทั่งเส้นผมเนี่ยขาดออกจากกันแล้วก็ดูว่าเส้นผมอันนี้จะดูเรื่องของความแข็งแรงของเส้นผมนะคะว่าเส้นผมเรามีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนสามารถที่จะยืดตัวได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเอา tension มาใช้นะคะนอกจากในส่วนของ tension ก็จะมีในส่วนของที่เรียกว่า adhesion นะคะ adhesion ก็จะเป็นเรื่องของการดูเรื่องของการเหนียวติดหรือการยึดติดกับของตัวอย่างว่าสามารถที่จะมีคุณสมบัติของการเหนียวติดหรือยึดติดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเดี๋ยวนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจะดูคล้ายๆที่กดได้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นการดูว่ามันสามารถที่จะแบบว่าเหนียวติดหรือว่ายึดติดแค่ไหนนะคะอันนี้อาจจะเป็นลักษณะของการดู adhesion ของตัวอย่างที่อาจจะค่อนข้างคล้ายๆเป็นแป้งนิดนึง adhesion เนี่ยมันเรามีทั้งในลักษณะที่เราดูเหมือนคล้ายๆกับดูในส่วนของกาวอย่างนั้นก็มีนะคะซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบคล้ายๆกับเป็นพวกยาทาเล็บอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาเหมือนทาลงบน substance แล้วก็ค่อยดูการยึดติดอีกทีนึงนะคะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักการที่เป็นหลักการเบื้องต้นของการวัด Texture Analyser นะคะแต่ว่าทีนี้นอกจากในส่วนของตัวที่เป็น Texture ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของที่เป็นการใช้งานแบบผสมผสานเพราะว่าตัว Texture Analyser เนี่ยนอกจากจะทำงานตามหลักการของ Material ซึ่งใช้ Material Science เข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นลักษณะการทำงานแบบใช้ imitative ได้ด้วยนะคะ imitative test ก็คือเหมือนกับทดสอบคล้ายๆกับเรียนแบบการใช้งานจริงว่าในลักษณะของการใช้งานจริงเนี่ยเราจะสามารถใช้งานจริงและเอาเข้าไปดูยังไงได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นลักษณะของเช่นอันนี้ตัวอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นหัววัดที่เรียกว่าเป็น spreadability ถ้าหากว่าเราดูมันก็จะเหมือนกับเป็นการวัดมันเหมือนกับจะเป็น compression แต่ก็เป็นหัววัดลูกโคนนะคะแล้วก็ทีนี้เขาก็จะใช้เทคนิคของตัวถ้วยใส่ตัวอย่างที่เป็นมุมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ทั้งหมดเนี่ยดูการไหลออกทางด้านข้างของตัวอย่างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างทีนี้อันต่อไปนะคะที่เป็นแบบคล้ายๆผสมผสานเหมือนกันนะคะก็จะเป็นส่วนของพวกดินสอสีนะคะว่าดินสอสีเนี่ยไม่ใช่ดินสอสี ดินสอเขียนตานะคะดินสอเขียนตาว่ามีความนุ่มยังไงนะคะมันก็จะเป็นลักษณะของการที่เราจับหัววัดให้เอียงนิดนึงแล้วก็กดดูเพื่อที่จะดูความแข็งความนุ่มของตัวอย่างนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการ
ดูเรื่องของพวกยาสีฟันนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะแบบเรียนแบบการใช้งานจริงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราจะดูได้ถึง2แบบก็คือดูว่าคุณสมบัติของตัวอย่างของเราเนี่ยมันหนืดเกินไปไหมแข็งเกินไปหรือเหลวเกินไปหรือเปล่านะคะพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้ตัดสินหรือว่าเลือกตัวแพคเกจจิ้งที่เหมาะสมด้วยว่าแพคเกจจิ้งที่เหมาะสมตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสมไหมหรือแพคเกจจิ้งแข็งเกินไปหรือนุ่มเกินไปยังไงหรือเปล่าด้วยนะคะทีนี้ก่อนหน้านี้ที่มีพูดถึงเรื่องของ extrusion เรามีพูดถึง extrusion ที่เป็น forward extrusion ตอนนี้ก็จะมีส่วนที่เป็น back extrusion ด้วยนะคะเป็นอันนี้จะเป็น back extrusion ก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ back extrusion นะคะก็จะเป็นลักษณะของการกดแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะอันนี้หมายถึงกดเข้าไปอาจจะตัวอย่างอาจจะใส่ไว้ในบีเกอร์แล้วก็ค่อยดึงขึ้นอีกทีนึงนะคะทีนี้ก็มีตัวอย่างอีกอันนึงนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของการผสมผสานเหมือนกันแต่จะเป็นเรื่องของการใช้เหมือนการดูความนุ่มลื่นของเส้นผมโดยการใช้hair combing rig นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราติดคล้ายๆกับหวีแล้วก็หวีลงมาบนเส้นผมเลยนะคะอันนี้จะมีเทคนิคในการใช้งานที่แบบเขาจะต้องหวีแบบประมาณ3รอบนะคะแต่อันนี้เราจะเป็นแค่คลิปสั้นๆให้เห็นว่าเวลาทำงานเขาทำงานยังไงนะคะอันนี้ก็จะโชว์ให้ดูว่าในลักษณะของการใช้งานเนี่ยมีเป็นแบบไหนบ้างนะคะค่ะโดยสรุปแล้วนะคะส่วนของ Texture Analyser เนี่ยก็จะมีหัววัดต่างๆที่เอามาใช้นะคะก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแบบเป็น penetration นะคะสำหรับวัดพวกแป้งอัดแข็งหรือจะเป็นตัวอย่างหัวอันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่เวลาที่เราดู adhesion ของตัวพวกยาทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะดู spreadability ความแข็งของลิปสติกความนุ่มของลิปสติกนะคะแล้วก็จะมีหัววัดที่เป็นทางด้านของ personal care นะคะอันนี้จะเห็นอันนึงที่อาจจะไม่ได้โชว์ให้ดูเลยก็คือเขามีการวัดของพวกที่เป็นแบบcontact lens เขาก็วัดเรื่องของความนุ่มของ contact lens ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัวที่เป็น back extrusion นะคะคือกดหัววัดลงไปในตัวอย่างที่อยู่ในบีเกอร์นะคะแล้วก็วัดอาจจะดูแม้กระทั่งเรื่องของความแข็งความนุ่มความยืดหยุ่นของตัวแปรงสีฟันนะคะในส่วนของที่เป็น hair care นะคะก็จะมีแบบที่เมื่อกี้ให้ดูวิดีโอก็คือเป็น hair combing rig นะคะแล้วก็มีเป็นแบบอาจจะเป็นคล้ายๆดูเรื่องของผมที่เป็นคลื่นอย่างเงี้ยนะคะดู tension ของผมดูความแข็งแรงของผมนะคะส่วนตรงนี้อันนี้ไม่ได้วางรูปผิดนะคะอันนี้นี่เวลาที่เราใช้งานนี่เราต้องเอาตัว texture เนี่ยนอนลงจริงอันนี้จะเป็นวิธีการทดสอบแบบผมแบบดู friction หรือดูความลื่นเขาเรียกว่าดูความฝืดของเส้นผมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างก็จะใช้หัววัดในลักษณะนี้นะคะค่ะอันนี้ก็ทั้งหมดนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Texture Analyser ว่าเราเอา Texture เนี่ยมาใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ทางด้านความงามยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของที่เป็น Volscan Profiler หรือเครื่องวัดปริมาตรกันบ้างนะคะทีนี้ Volscan Profiler คืออะไรตัว Volscan เนี่ยเขาก็จะมีคำว่า Vol มาจาก Volume นะคะสแกนก็คือเป็นสแกนเนอร์ก็คือเครื่องเนี่ยจะทำการสแกนตัวอย่างตั้งแต่คือเขาเรียกว่าตั้งแต่หัวจดท้ายนะคะแล้วก็ Profiler คือให้ข้อมูลที่เป็นรูปภาพหรือเป็นภาพรวมทั้งหมดของตัวผลิตภัณฑ์ว่าเป็นยังไงบ้างโดยที่หลักการของเครื่องเนี่ยเขาจะใช้เป็นลักษณะของเลเซอร์นะคะเขาก็จะเอาเลเซอร์ยิงเข้าไปพอโดนเข้าไปที่ตัวผิวของตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะวัดแล้วก็วาดออกมาเป็นขนาดเป็นรูปร่างลักษณะของตัวอย่างว่ามีเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วเครื่องนี้ตอนแรกเริ่มที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นตัวเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเบเกอรี่นะคะหรือทางด้านของขนมปังพวกนี้นะคะแต่ว่าคือเนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยสามารถที่จะให้ข้อมูลได้ชัดเจนก็เลยเริ่มมีการเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆโดยเฉพาะในแมทเทอเรียลอื่นๆที่นอกเหนือจากพวกขนมปังด้วยนะคะก็เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดของเครื่องว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัว Volscan ของที่บริษัท Stable Microsystem เนี่ยนะคะก็จะมี2รุ่นเป็นรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กนะคะคือ VSP 600 และ VSP 300 นะคะ VSP 6ข้อแตกต่างกันของ2รุ่นนี้คืออยู่ที่ขนาดเลยค่ะ
ก็คือถ้าหากว่าเป็น VSP 600เนี่ยจะสามารถวัดตัวอย่างที่มีขนาดที่เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยได้ถึงmaximum ก็คือ380มิลลิเมตรแล้วก็สูงไม่เกิน600มิลลิเมตรในขณะที่VSP 300เนี่ยจะได้ที่190ได้ที่ diameter หรือเส้นผ่าศูนย์กลาง190มิลลิเมตรแล้วก็สูงไม่เกิน300มิลลิเมตรนะคะทีนี้เนี่ยแต่ว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยสามารถที่จะวัดได้ที่น้ำหนักเนี่ยไม่เกิน3กิโลทั้งคู่นะคะทั้ง2ตัวในลักษณะของการให้ข้อมูลเนี่ยนะคะในตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราต้องการที่จะให้มี accuracy ในการวัดแค่ไหนก็คือในลักษณะของการวัดอย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือว่าเครื่องเนี่ยจะเป็นเลเซอร์ยิงไปแล้วตัวอย่างก็จะหมุนเขาก็จะเหมือนเป็นรอบๆเหมือนกับเราดูภาพตัดขวางของผลิตภัณฑ์เป็นชั้นๆเป็นชิ้นๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้มันละเอียดมากเราก็ให้สเต็ปของการวัดแต่ละรอบเนี่ยเป็นสเต็ปที่ถี่ๆนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าแบบเราบอกว่าไม่ได้อยากให้แบบ accuracy มากนักเราก็อาจจะให้สเต็ปแบบห่างกันขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะความเร็วของการวัดก็จะขึ้นอยู่กับสเต็ปที่เรากำหนดไว้นะคะเวลาที่เราติดตั้งเครื่องเนี่ยก็จะติดตั้งซัมเปิลเข้ากับเครื่องนี่ก็จะติดตั้งง่ายๆนะคะตรงนี้จะเห็นเป็นเข็มนะคะก็คือเราก็จะติดตัวอย่างไว้ที่ตรงนั้นนะคะแล้วก็พอเราติดตัวอย่างเข้าไปแล้วเนี่ยเครื่องก็จะสามารถที่จะชั่งน้ำหนักของตัวอย่างให้โดยอัตโนมัตินะคะการแสดงผลเราก็จะแสดงผลออกมาเป็นทั้งในรูปแบบที่เป็น2มิติและ3มิตินะคะทีนี้พอวัดออกมาแล้วเนี่ย Volscan จะให้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ Volscan จะให้ข้อมูลที่เป็นปริมาตรแน่นอนเพราะว่าเป็นเครื่องวัดวอลลุ่มนะคะทีนี้นอกจากปริมาตรแล้วเขาก็จะวัดความยาวความกว้างความสูงแล้วก็ aspect ratio ก็คือสัดส่วนว่าสัดส่วนของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงน้ำหนักเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ dimension หรือรูปร่างลักษณะในแต่ละที่เมื่อกี้ที่นันบอกก็คือว่าเขาวัดเหมือนเป็นทีละชั้นเป็นชิ้นเป็นภาพตัดผ่านเราก็จะได้รูปภาพหรือลักษณะของแต่ละชั้นของเขาออกมานะคะรวมทั้งให้ข้อมูลที่เป็น specific volume เข้ามาด้วยนะคะอันนี้ทีนี้แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องวัดได้ถูกต้องหรือเปล่าเขาก็จะมีตัว volume ที่เรียกว่าเป็นตัวอย่างมาตรฐานสำหรับที่จะ verify ว่าตัวปริมาตรของเราเนี่ยสามารถที่จะวัดได้ถูกต้องนะคะค่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่าแล้วตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันมีเป็นยังไงไม่ใช่ตัวVolscanเนี่ยเขาวัดเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะมีวิดีโอสั้นๆให้ดูนิดนึงนะคะอันนี้รูปอาจจะเป็นตัว Volscan รุ่นเก่านิดนึงนะคะเวลาที่วัดตัวอย่างเราอาจจะวัดทีละซัมเปิลหรือทีละหลายซัมเปิลก็ได้นะคะรูปลักษณะของซัมเปิลอาจจะแบบเป็นขรุขระเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งหมดนะคะเครื่องเขาก็จะวัดตัวอย่างตามรูปแบบนั้นเลยอันนี้เป็นวิธีติดตั้งตัวอย่างนะคะว่าติดตัวอย่างเข้ากับเครื่องยังไงนะคะอันนี้คือขณะวัดนะคะเราก็จะเห็นว่ามีเลเซอร์ยิงไปที่ตัวซัมเปิลแล้วเป็นสเต็ปลงมาเป็นทีละขั้นนะคะเขาก็จะวาดตัวซัมเปิลรูปลักษณะของซัมเปิลในแต่ละขั้นที่เขาสเต็ปลงมานะคะเราจะเห็นในอันนี้คือหน้าจอแสดงผลนะคะก็เหมือนวาดรูปออกมาตามเลเซอร์ที่ยิงไปที่ตัวซัมเปิลเลยนะคะแสดงผลหลังจากที่ทำเสร็จหมดทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะได้รูปเป็น3มิติซึ่งเราสามารถที่จะหมุนไปหมุนมาดูได้ลักษณะรูปร่างของแซมเปิลทั้งหมดเลยหลังจากที่วัดผลเสร็จแล้วเนี่ยตัวอย่างก็เขาก็จะให้ข้อมูลออกมาเป็นตารางให้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยข้างในตัวซอฟต์แวร์ก็จะมีคำแนะนำในการที่จะติดตั้งหรือว่าการทดสอบตัวอย่างแต่ละอย่างให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้นะคะก็นอกจากตัว
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเบเกอรี่ก็จะเห็นว่าเขาเอาไปใช้ในพวกอื่นด้วยโดยเฉพาะอย่างในผักผลไม้ก็จะเป็นอย่างเช่นพวกตัวอย่างที่มีลักษณะที่มีสัดส่วนไม่สมมาตรนะคะค่ะเมื่อกี้เผื่อว่าดูไม่ทันนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะว่าเวลาที่แสดงผลเขาแสดงผลยังไงก็คือที่เมื่อกี้บอกก็คือเราจะเหมือนเครื่องจะวัดเหมือนเป็นทีละชั้นทีละชั้นใช่ไหมคะถ้าเราไปคลิกตรงเส้นไหนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าตรงนี้บริเวณนี้นะรูปร่างลักษณะของตัวอย่างเราเป็นแบบนี้มีขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นรูปของ 3D ก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นแบบนี้เลยแล้วก็เราก็จะสามารถที่จะหมุนวนแบบเอาตัวอย่างจับหมุนดูได้ว่ารูปร่างทั้งหมดของตัวอย่างของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อันนี้จะให้ดูว่าในลักษณะของการทำงานเนี่ยถ้าหากว่าเรากำหนดสเต็ปที่ต่างกันอย่างตรงนี้ก็คือกำหนดสเต็ปว่าให้แต่ละชั้นเนี่ยเขาห่างกัน26มิลลิเมตรก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องของวอลลุ่มเนี่ยก็จะได้ประมาณ 97% นะคะแต่ถ้าเราให้สเต็ปประมาณ10มิลลิเมตรเนี่ยก็จะได้ประมาณ 98% วอลลุ่มนะคะแต่ถ้าหากว่า 0.5 มิลลิเมตรนะคะก็คือให้ดูถี่ๆเลยค่อยๆดูแล้วก็ดูถี่ๆเลยเนี่ยอันนี้ก็จะแบบ accuracy ก็จะแบบใกล้เคียงความเป็นจริงก็จะถูกต้องมากที่สุดนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะว่าตัวอย่างของที่เขาเอามาใช้ว่านอกจากตัวผลิตภัณฑ์ทางด้านของขนมปังทางด้านเบเกอรี่แล้วเนี่ยเขาเอาไปใช้ในทางด้านไหนบ้างก็จะเห็นว่ามีทั้งเป็นข้าวโพดมีเป็นผลไม้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งไก่นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเนื่องจากมันมีหลายส่วนหรือมีรูปร่างลักษณะที่เราบอกได้ยากว่าขนาดไซส์มันเป็นเท่าไหร่แน่เนี่ยเขาก็จะใช้พวกนี้เข้ามาดูรวมทั้งอาจจะดูในเรื่องของการออกแบบหรือรูปร่างลักษณะของตัวผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขาเอามาใช้กันคือนอกจากตัวเบเกอรี่แล้วก็ทางด้านอาหารประเภทอื่นๆก็มีการใช้กันด้วยนะคะแล้วก็รวมทั้งส่วนที่เป็นผมนะคะเป็นโฟมเป็นพวกเซรามิกหรือเป็นน็อตหรือพวกนี้นะคะก็มีการเอามาใช้กันอย่างตัวที่เป็นสกอตไบรท์ดูเรื่องของรูพุนอย่างนี้ก็เอามาใช้ได้นะคะทีนี้พอมาเป็นเรื่องของผมเนี่ยเราก็จะดูอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เอามาให้ดูก่อนที่เดี๋ยวทางคุณพอแล้วก็คุณเคที่เขาจะมีเดโมตรงส่วนนี้ของตรงส่วนของอันนี้ให้ดูก็คืออันนี้จะเป็นตัวอย่างของว่าถ้าหากว่าเราอยากจะศึกษาว่าผมผลิตภัณฑ์ที่เราใช้กับเส้นผมไปแล้วเนี่ยมันทำให้เส้นผมนุ่มสลวยไหมหรือมันผมยังคงพองฟูฟ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะพอทำด้วยเครื่อง Volscan ออกมาเนี่ยเราก็จะได้รูปร่างลักษณะที่เป็นทั้ง 3D อันนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเป็น 3D เราก็จะเห็นลักษณะของผมเส้นผมที่สลวยนะคะมันก็จะรวมกันเป็นกลุ่มแต่ถ้าบอกว่าเป็นแบบว่าไม่มีน้ำหนักเบานิดนึงมันก็จะแบบเป็นพองๆนะคะแต่ถ้าดูเป็นภาพแบบภาพ2มิติที่เป็นตัดขวางแต่ละชั้นนี่ยิ่งเห็นชัดเข้าไปใหญ่เลยนะคะว่าถ้าหากว่าเป็นแบบผมที่แบบว่าอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องของเส้นผมเบาหรือพองฟูเนี่ยเป็นยังไงก็จะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะค่ะอันนี้ก็จะเห็นว่าด้วยเครื่องมือของ Stable Microsystem ทั้ง2ประเภทนะคะทั้ง Texture ทั้ง Volscan เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ในหลากหลายมากเลยทั้งในผลิตภัณฑ์หลายแบบมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีผลิตภัณฑ์หลายแบบมันก็จะเริ่มเป็นข้อสงสัยว่าแล้วพอถึงเวลาเราจะใช้งานเราจะทำยังไงเราจะรู้ได้ยังไงว่าควรจะทำงานแบบควรจะเซตอัพแบบไหนควรจะใช้หัววัดอะไรควรจะตั้งเครื่องแบบไหนยังไงบ้างมีสแตนดาร์ดเมธอดไหมเนี่ยนะคะก็คือสามารถจะติดต่อมาที่บริษัทได้นะคะโทรมาคุยกับที่เจ้าหน้าที่ของบริษัทได้เลยว่าถ้าหากว่าจะใช้เครื่องจะต้องใช้ทำอะไรยังไงบ้างเซตอัพยังไงนะคะหรือนอกจากที่จะคุยกับทางส่วนของแอปพลิเคชันของบริษัทแล้วเนี่ยเราในส่วนของตัวซอฟต์แวร์เองก็จะมีข้อมูลไว้ให้นะคะสำหรับที่ตัวผู้ใช้งานสามารถที่จะคลิกดูได้เลยว่ามียังไงบ้างนะคะเขาก็จะมีว่าโอเคเป็นหลักการพื้นฐานเบื้องต้นหรือแอปพลิเคชันการใช้งานในผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆมีอะไรบ้างไหมในตัวผลิตภัณฑ์มีตัวอย่างของการทำงานแบบผลิตภัณฑ์ไหนโดยใช้โดยที่วัตถุประสงค์ของการวัดเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าเราคลิกเข้าไปเขาก็จะโชว์หมดเลยว่าในการวัดผลิตภัณฑ์แบบนี้วัตถุประสงค์แบบนี้เนี่ยจะต้องสังเกตอะไรเซตติ้งจะต้องเป็นแบบไหน sample preparation จะต้องทำยังไงบ้างการอ่านผลเป็นยังไงก็มีอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะรวมทั้งพวกข้อมูลที่เป็นทางด้านของ standard method ก็จะมีอยู่ข้างในนี้ด้วยนะคะค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของที่
อยากให้เป็นเบื้องต้นก่อนที่จะไปถึงการเดโมนะคะให้เราได้เข้าใจในส่วนของการของลักษณะของเครื่องทั้งสองประเภทแล้วก็การใช้งานของทั้งสองประเภทก่อนที่จะไปถึงในส่วนของการที่จะเป็นเดโมนะคะค่ะอันนี้ไม่ทราบคุณพอ Hi Paul Hello Nan, thank you very much. Yeah, I finished my part. Okay, great. Okay, so this is your part for the demonstration. Okay, so Katie's going to take over to start with, and we're going to show you the hair volume in the Volscan. So what I will do is, if I share my screen, what I'm going to do is share a camera first to show you the Volscan, and then let Katie take over to explain exactly what she's going to do. Sure. So this is the Volscan, as Nan has just shown you, and it's going to be used to calculate the volume of a hair tress, one of these, so to calculate the volume of it, how big it is. And you can also calculate some other parameters from a scan, such as the frizziness, so if there's a cloud of hair around the tress. But today we'll just concentrate on volume. So the laser in the Volscan comes up to the top of the hair and measures each slice at a time, and the tress turns and it comes down. So I'll start to scan now and show you. So at the moment it's calibrating the laser on the base of the platform. And now the laser is moving to the top of the hair tress. And you can't see the laser dot, but it's slowly moving down the tress and calculating each 2D section. So the line represents the laser measuring the radius of the hair on each slice. And as you can see, it's quite scattered. So you measure the hair in bulk. So this is a 3D hair scan, and as you can see, these are all the 2D sections of that scan, and these are 5 scans we did with the same settings. So you can see the volume is very repeatable, with an average of 377 milliliters and a coefficient of variation of 0.276, so it's extremely close. There are many other parameters we can calculate as well, and the user can calculate their own parameters. And then these 2 scans show the hair turning at different speeds, so fast and slow. It's the same hair tress. So you can see that it expands outwards when it's going a lot faster. So can you compare the slow one and the fast one? Volume change? Yep, so the volume of the slow rotation was 352 milliliters, and the fast one, 539. So as an example, what you can, within the Volscan itself, you can use it on the hair tress if you treated the hair with hairspray or a serum or some product base where you
you want the hair to be more volumized or less volumized, you can use the Volscan to understand the product and the changes in the product, or the changes the product make to the hair tress in regards to how much volume when turning at a certain speed. Now, whether that's a high speed or a lower speed, depending on the type of product or the type of hair tress as well. The advantage of the Volscan, particularly the VSP 600, which is this model we have here, is that the height of the tress can be up to 575 millimeters in length. So you have the greater size of hair tress possibility as well. There is also, we have done, or Katie particularly has done some research and some testing using a mannequin head. So if Katie, you could just show the mannequin head. Paul, Yeah. Could you show the screen of the result, because we cannot see the screen. The results, yeah. Yeah. They haven't seen anything. No, I don't think we've seen anything. Because right now we see other instruments. So you're seeing what? Sorry, Nan, what are you seeing now? We see right now we see the instrument, the Volscan with the hair sample. So now you can see the software. Okay, we can see the screen of the software. Okay. So Okay, do I have to go through? no, I'll just show the Okay. results. So I think you didn't see these before. So as I said, we did 2 scans on 2 hair tresses. One was rotating really quickly and the other was rotating slowly. So this is the fast rotation with a bigger volume of 539 and slow rotation. So now I'm going to show you a mannequin head scan. Can I just check, Nan, can you see that? Yes, I can see it. Thank you. I just wanted to check. So this is a mannequin head where half of the head has been treated and the other half hasn't. So the right-hand side had it was set into curls using a fixative. The other side was set into curls just using water. So you can see the big difference in volume between the two. But the key difference is the crown height. So the amount of distance above the head the curls sit. And all of these things can be calculated. So the scan can be split into 2 along the cut in half. And you can deal with the crown separately from the rest of the head. So the other type of measurement you can do in the Volscan is the curl retention. So a lot of hair manufacturers will measure the effective humidity on their fixatives. So they will set a curl sample and then put it in a humid environment and use a camera to measure the drop over time. But we had a customer who wanted to measure the curl retention of their sample in the Volscan because it's an automatic measurement. So this is a little curled sample on top of a rod, which is very similar to the sample holder for the hair tress. So you would measure the length of the curl using the Volscan software. So over a period of time, so as you turn the curl reduces in height or no, so you would take your curl to the humidity chamber, leave it for 5 hours, whatever you want to do, bring it back to the Volscan, measure it. The other measurement people do is they use the Texture Analyser to stretch the curl a set number of times and then take that back to the Volscan and measure it. So if you've got a hairspray that is supposed to stand up to mechanical work during the day, you would take your set curl to the Texture Analyser and stretch it 50 times to a set strain, take it back to the Volscan and measure the length. Do you want to do results? For these two.
So this is the results page, which I don't think you saw before. So there are many measurements that you can make on your scan, but just showing you volume, this is for different rotation speeds. So fast, medium and slow, high volume, medium volume, low volume. And for the 5 repeats, exactly the same settings, very consistent volume. So this was one tress that was scanned 5 times with the same settings, and it was very repeatable. So the spreadsheet automatically gives you, as you make your scans, if you're making multiple scans with the same tress, you can see that you're getting an average, a standard deviation, and a coefficient of variation, which is automatically calculated for you. So you don't have to make any further additional calculations. It's automatically calculated within the results capability. The advantage of, as you have seen here, is that you can come back and re-evaluate. You can come back and re-look at any scans that you've previously done, so that historical scans can be reviewed compared to new scans, or something that was scanned yesterday, last week, or last month, or last year can be re-looked at any time using the software. So although the scan is there available to show the volume and the 3D image and the 2D levels of each of the scans over and above the normal sort of scanning of the normal way to calculate volume using a displacement method. Once you've made that displacement, you're not able to review the volume measurement again, where here you can actually continually review it and analyze various aspects of the scan itself. Yeah, that's about it for this. Okay. So that is the Volscan, and using the measurement method, just to sort of show you again, what you get is a 3D image, which is you can maneuver to review the 3D image. You can zoom in and out of the image as well as the 2D image, which gives you each of the individual layers. And hopefully you can see that on the 3D scan, as we move through the individual layers in the 2D, it's moving so you can identify if there's a particular area or particular zone that you want to look at specifically for on the 3D or on the 2D. You can identify both areas and review those data points. Also, you can make measurements if you wish to in the 2D. By clicking in here, we can make a measurement in a straight line, and by holding down the shift key, you can make circumference measurements as well. So these measurements can be immediately seen, and you can save those measurements. So you can save these into spreadsheet as well. So these are manual calculations that are possible as well. So just to explain, we have a couple of different articles possible that may be of interest to you. How to measure the physical properties and dimensional aspects of hair. So this works through, as well as the texture analyzer, it also shows the volume of hair as well. Particularly if it is volume that you're interested in, there is a document, the measuring the hair properties using the Volscan profiler, and this explains how measurements are made, etc. If you contact Nan with regards to this, she'll be able to supply these for you moving forwards. Okay, so what we'd like to do is just quickly change the camera settings so that we also have a texture analyzer with some tests available to show you. So let's move back to camera. Just make sure that we've got. So as Nan will have already explained, we have
The Texture Analyzer has a wide-ranging capability of test potential. Today we've got a couple of different tests to try and show you the different aspects and how quickly they can change. First of all, we have what we call a back extrusion. So you can see there are two different samples that we've created of shampoos. I'm hoping that they will give us different types of graph. So let me show you the software so that you can get an idea of the software. This is the standard Exponent Connect software that comes with the instrument. We set up using a project area here. We have live force, time and distance measurements, and then we have our graph which will plot automatically as the test starts. I've preloaded a shampoo back extrusion project for this particular test to show you the different types of tests that are possible. There are over 400 sample projects available in Exponent. We break them down into different areas for you to try and make it as easy as possible. And you can sort of get an understanding here of the various types of product area that's possible to test with. Cosmetics and personal care, pharmaceuticals, materials and packaging, as well as adhesives, bakeries, fruits and vegetables. Particularly today in the cosmetics and personal care, we are using the shampoo back extrusion. So in other words, we have a piston that pushes into the product. Go back to the camera for you. So the piston will push into the product. It'll go into a certain depth and then it will come back out. And at that point, we'll be able to analyze the graph to see how the product performs. So let me just have a quick look. Okay. So if I start the test, I can just say start test. So the arm is moving down. At this stage, we can't see anything on the graph, but I promise you the arm is moving down. I'll show you the test afterwards. We can do a second test. As the arm gets closer, as the piston gets closer to the sample, when it touches, you'll see that the graph will start to plot. Okay, so we can now see that the graph is plotting. This is the graph push, or the probe pushing into the sample. It goes to a set distance and then it starts to lift. As you can see that the graph is scaled to 1,000 grams. When the test finishes, it will automatically rescale to make it easier to see. Continue until it finally gets to its final position. Okay, so we have a graph. We can see, I can tell you now that what happens is the piston is pushing into the sample, continues to push in, returns from the sample and is coming out of the sample. It drops here to reduce, it doesn't go back to zero because we have products sitting onto the sample. And I'll show you that product sitting on the sample in a second when we do the second test. Once we've created a graph and we want to analyze this data, within the sample projects, we have what we call macros, which is an easy way to analyze the data. It produces a set of results that will be shown as numerical details, giving us the firmness, consistency, cohesiveness, and work of cohesion in the test. This is set particularly for this test because depending on the test depends on the results that you will see. So if I want to analyze this particular graph, I can just press one button, which is the macro button, and you'll see that it does some analysis. And then in our results sheet, if I go back to our results, you can see some data. So the firmness of the product, so the maximum force it took to penetrate the product was 22.65 grams. The consistency is the area underneath the positive
part of the graph. It's 184.09. The cohesiveness is the maximum negative force. So the maximum force to actually pull out of the sample, which is 13.65 grams in the negative area. And the work of cohesion, again, is the area underneath the graph in the negative part of the graph, 55.7 in the negative. If we go back to the graph, we can see, so firmness is our maximum force and the area underneath is our consistency. Your maximum negative force is your cohesiveness and your area underneath the curve is your work of cohesion. So what we'll do is we've, Kate's very kindly cleaned the sample, the piston, placed the new sample in place. So what I'm going to do is go back here and I'm going to start the test again. Move back to the camera. So you can see that the piston is moving down towards the sample. When it eventually touches the sample, it will move at a set distance, that distance 20 millimeters. So now it's moving 20 millimeters into the sample, so the product flows over the top of the piston. When it reaches 20 millimeters, it returns. Now, because the piston had the sample over the top, as it comes back out, the product flows back off the piston, but once it comes all the way out, hopefully you'll be able to see that there is still some product left on top of the piston. Thus that the graph does not go back to zero. And you can see that we've got some legs here, some product is still falling off the piston. It's still flowing. When the test stops, that's when the graph has stopped. We go back to the graph. We can see a new graph, very, very similar graph that we can see. We can actually overlay the graphs by saying view all. So we can see that actually the black graph and the blue graph are actually directly underneath each other. So they're very, very close. But if I click on the blue and run the analysis again, exactly the same analysis in the data points. If we then look at the results, we can see the shampoo 1 and the shampoo 2. So we can see that the firmness is very similar. The consistency is very similar. Cohesiveness and work of cohesion. So again, as we said earlier, it automatically calculates an average, a standard deviation, and also a coefficient of variation. And we can see that actually the coefficient of variation is very close to each other. So it's a very, very easy, very simple system to use. Just by using a sample project, you can load the project, it changes the analysis, it changes the setting, the speeds of the instrument as well. And to show you, to give you some understanding, using the TA settings in here, you can manually adjust any of the settings that you want to. So we can manually change the pre-test speeds or the test speeds, any of the distance or the forces we go to, any of the trigger forces. Is all possible to uniquely make your own test or your sample. If you have a very specific sample, it's very easy to adjust to make your own testing capabilities within the actual software. So what I'm going to do is change you back to the camera because Katie is adjusting. She's removed the back extrusion and she's just putting in place a lipstick break strength rig. So again, these rigs are very specific to this type of test, but she's just loading it so you can see very quickly within a couple of minutes, it's possible to load a different type of test. And then once Katie's loaded it, we can show you how it works. I'll show you how to load the project. So Katie's putting in place a form of bend rig. So we'll be able to place the sample into the bottom rig. So this is a lipstick, so it's coming away from hair and etc. But
what we do is we open the lipstick, we place it into the bottom of the rig. Let's come forward a bit more. No, forward a bit more. Yeah. So we were just making an alignment through. We're just making a quick alignment through so that the top probe can push through the lipstick. Okay, just bring the arm down so we can make sure it's bringing down. So because of the background, could we just, yeah, could you mind? Thank you. Just to try and show you, we're just going to place this in the background so that you can see how the probe works against the actual lipstick itself. So what we do to show you how the software works, so we were using a shampoo back extrusion, but now we want to change this. So if we go to our sample project, we can look for a lipstick cantilever or a lipstick penetration. We're using the cantilever project. So we can click on the project and view an application study. This basically gives you all the information about the application itself, what product you're using, what objective, the investigation purposes, how the test is set up, which accessory is used, a typical type of plot, any observations, and how the analysis is going to work. So the analysis will be hardness, which is the force reading, the mean distance to break, we call it brittleness, which is the distance measurement, and the mean gradient, so the stiffness of the product. So it's giving you some slightly different types of analysis. If this is the project I'd like to use, I can just say load project. It's going to ask me a couple of questions. The software is quite intelligent. I'm just going to say, just whiz through these just so that I can load the project in the background. You can see that the project is now called the lipstick cantilever. If I close this, okay, so it's cleared everything down. So now we're back to force distance. If I look at my TA settings, the settings have changed very slightly as well. If I want to, for example, display in force, but I want to show newtons, I can quite easily, very quickly on my graph, just ask the units of measurement to change to newtons, or I can change it to kilograms, or I can change it to, to grams, etc. It's all possible. I'm just going to add some data, lipstick _1. I'm just going to place it in a folder on my desktop so that I know where I've saved my projects. So all of these details is possible to adjust in advance of your test. So you can see how quick it is. The test is ready to make. So if I start the test, we'll do again 2 tests so I can show you the how it plots the graph first. So the test is running at the moment. The arm is moving down. And then I'll show you a video of it as well. So here we are pressing down on the sample. You can see it's a rise in. Okay, so we have an increase in force as the arm comes down on the sample. It decreases as the product fails, and then it's coming backwards because it's a distance measurement. Again, we have a macro. If we just look at the results, so we're going to read the hardness, the brittleness, and then the stiffness. So if we go back to the graph, to analyze, we press the 1 button, the run macro button. You can see it goes off and does the analysis for us. We look at the results. So we're getting a hardness of 123 grams. The brittleness, so it's measured to 1.53, and the stiffness, the gradient of grams per millimeter is 55.86. We'll do another one. Just want to run a second one. So I'm going to run a second test. We'll just get, so we can do a comparison. Hopefully we might get some different results. Katie's just loading the sample.
So if we just run the test again, hopefully you can see, oops. So the arm is moving down. When it makes contact with the sample, it'll change speed. And it's at that point that the graph starts to plot. Okay, so we go back to the software, we can see a very different plot. So where the first sample was much softer, the second sample is much harder. So again, if we want to analyze the results, we can run the analysis. And then we look back at the results. We can see a very different lipstick 1 to lipstick 2. Now this could be a consistency. It could be an ingredient change. So there are, so you can very easily see, of course, with the graph, a very visual change, but with the numerical results, we can see that there is a very large change in the hardness from 126 to 252, a great change in the brittleness, so the distance that the lipstick breaks is much quicker in the second lipstick. And again, the stiffness, we can see that the stiffness is much greater. It's maybe for consistency, if they're supposed to be the same, that's not a good thing. But if they are showing different types of product or different types of formula, it's good to see the differences. And again, you can see that there's a standard deviation, coefficient of variation. The coefficient of variation on this is not very good because, of course, they're two very different samples. So they are showing not very consistent, which is a good thing, again, depending on the type of test that we're trying to run. Okay, so we go back to, with the graphs, again, visually you can see the graphs are quite different. Now, if this graph is something that you want to show to a customer for, or to somebody or part of a report, for example, you can export the graphs as a JPEG file and use that as a part of your presentation to an end user if it's a consistency or something along those lines. Probably just need to bring that over at an angle. That's it. Okay, so let me go back to camera for you and show the next product we want to show you. So we're looking at a powder, a compacted powder, and we're looking at how the powder cakes together. A very quick and very simple test is a penetration. You can see that we're using a P2 probe on the powder, and the powder is on the base of the instrument. So if we go back to our software, again, we can go to sample projects, and which one is it? P2, there we go. So again, we can look at an application study. We can understand what the application study is about and how the test is going to run, the type of observations, the analysis. The analysis is going to be the hardness. So the mean force at 1 millimeter. We're happy with this. We can load the project again. Again, I'm just going to run through these things very, very quickly because these are things that are important, but for our demonstrations today are not so important. Just to point out that when we've loaded the application, if we then make any changes, so for example, if I go to the TA settings, it's going to go to a distance of 5 millimeters. But if I say, okay, well, I want to go only to a distance of 3 millimeters, okay, that's possible. And once I've done that, if I say, okay, if I want to keep that change, I can save the project and save the project as my own project file. So all of the changes I make,
I can adjust and make that possible so that I can just come back to it and I don't need to make any adjustments when I do future tests of the same product if I'm looking at consistency. Okay, I'm just going to change that to 2 millimeters for our sample. Hopefully what we can do is we can show you this. It's going down at 0.5 mil, so I'm just going to get a bit closer. Right. So we'll run the test again. Probe is moving towards the sample, it's making a test, and it's finished the test. So here is our graph that we produced. Can we do another one on that one? Yeah. So just do it in a different area. And then we do, again, we just run the macro. You can see now that it's very simple. It's not particularly complicated. We run the macro. It looks for a distance of 1 millimeter and it gives us a hardness reading at 1 millimeter. What we've done is I've just adjusted or Katie has adjusted the point at what we're going to make the test. So I'll run the test again and show you with the camera. So the probe is going down into the sample, pushes 2 millimeters into the sample, and then returns. It's very, very simple. So you can see that we've made 2 holes into the caked product. Interesting, so that we get exactly the same profile, but we get a very different type of hardness. So this could indicate that the powder compacted in the sample is potentially slightly different in different areas. Maybe we would want to test more areas. However, yeah. So if we just show you on the camera again, Katie shows you the sample. You can see that one hole is more central. The other hole, which is the second one we produced, is closer to the edge. So it could be too close to the edge, and we call this a wall effect. So that the vessel that it's delivered in is giving us a slightly different reading from the edge to the center. So this is something we would need to consider when we are making tests. But we can still use that data, we can still analyze that data. So if we have a look again at our results, we can see 2 different tests, 257 grams, 366, gives us a coefficient of 17. Probably we wouldn't, if we were doing a test on the product like that, we wouldn't do 2 tests on one product. You would probably want to test 2 different, or the same batch, or 2 products, but from the same batch to get a consistency reading from the batch. But hopefully what you're seeing is you can start to understand the type of profiles that are produced, that the profile of the product is the same, but potential for being able to understand how the product is getting harder or softer is all possible as well. We do the hair suppleness. So to also show the hair style rig system as well, we do have a hair suppleness rig. This is a new rig, a new design. So the hair suppleness rig is this rig here. We've got 2 samples of hair in place. We'll test one at a time. Got it? Okay, so what we do is Katie is placing a tensile grip into the load cell on the rig. Oops. A tensile grip into the load cell. Again, just to sort of, so you can see that changing the rigs, so the potential to test various different products on the same day or the same morning is very easy, very simple to do. So she's placed a tensile grip at the top, and then the suppleness rig is a series of bars. And what we're doing is we're going to pull the hair tress through the bars, which will give us an indication of how supple or how soft the hair is. So while she finishes setting that up, while Katie finishes setting that up, again, we can very easily either search for our own
project, we'll be going to the sample project, again, cosmetics, personal care. If we look down, we have hair suppleness. So we click on here, we can see the hair suppleness rig. Again, we can, you'll notice now that all the application studies layout is very similar. So how the TA sets up, introduction to the rig itself, how to load the sample, need to do a probe, calibration, height calibration. You just go with it. Okay. Now, yep. So there are various observations, and then how the data analysis works as well, the work of the pull and the friction factor. A very detailed explanation of how the solution works. So if we're happy with that and we want to load it, we can just use the load project. Again, I'm just going to run through these very quickly just to remove them. Once the product is in place, I'm just going to tear that for Katie. Yeah. I'm just going to do lower, I don't want it to crash. Load. Oh, good. Okay. So Katie's just, put back to camera so you can see Katie's just literally loading the sample so that it holds the tress in place. You can see the series of bars that the hair is woven through the series of bars. Oh, great, thank you. That makes it slightly easier. We just put that on a piece of paper there. So the hair tress is held by the tensile grip. It's woven through the series of bars. It's going to pull up the way. So where before we've always gone in a down direction, we're now going to use a tensile test. We're going to move up in direction. So back to the software. I'm just going to put hair tress underscore, and I'm just going to put it in our folder where all our tests are. So you can see here with our lipstick and our shampoos. And we are ready to go. We do Control Q. So the test starts immediately. You can see it pulling up through. Okay. Yeah, so what we'll do is I'll start the test again, and then I will change the camera. We're just going to load this project, load this sample. Okay, so I'm going to start the test and then I'll change the camera very quickly. Hopefully you'll be able to see it. So pulling up through. Okay, and back down again. We go back to the software. You can see that the profile is exactly the same, but you can see that the blue hair tress or the blue line shows a slight increase in force. The reason for that is before we started the test, we applied some holding product to the tress. If we want to do a whole series of tests, we can do a number of tests. We can overlay as many graphs as we want to. Then what we can do is select all and run the macro to run the analysis on as many samples as we have. Oh, it's at the same point. Okay, hold on 1 second. Actually, it's quite useful. You can see how the macro works now. So minimum time 7 seconds. So we'll go to 4 seconds instead. So because of adjustments we've made in advance, it's placed some of the data analysis slightly wrong on the standard project. But what we can do is adjust that very, very quickly, as you can see there, or anybody can adjust it very quickly. And then we can run the analysis again.
now it's running the analysis for you. So again, obviously we are quite versed in the software, but really to show you how quickly you can make adjustments to it. Once you are used to and understand the process, it's a very, very easy and very simple solution to make analysis of or make adjustments to. Let me just show the results. So the results again, so you can see that we've got what we call a pull, a work of pull. So this is the amount of work that's required to pull the tress through the rig. And then the friction factor is so if you have a look at the graph, you can see that two graphs have been generated for each test. So the macro has got the first graph and smoothed the line. So it's calculated a moving average of the line and smoothed it out. And the friction factor is the difference in linear distance, so the length of that line between the smoothed line and the original test graph. So it removes any effect of how difficult the hair was to pull in the first place, and it just looks at the actual friction between the hair and the bars. Yeah. So again, all of this type of understanding is all explained within the application study. And when you buy the software, all of these sample projects and all of the explanations are all included with the software. So you don't have to buy any additional software items. As long as you buy the full exponent, absolutely everything is included for you within that process. Okay, just to finally, what I'd like to show you is if I just place this in here, and then go back to the camera for you. It's just to give you an understanding that, so I'm sure in Nan's explanation, she would have explained there are lots of different types of probes and fixtures. In our range, we have over 200 probes and fixtures for the instrument. But this is just to give you some show of some explanations. So we have cones for fluids or for creams, etc. We have Delrin, we have plastic type probes, we have metal probes for compression, penetration. We have ball probes of varying sizes. Here you can see I'm showing there metal balls, but we also have perspex balls as well. We have rounded probes, finger probes, tensile grips, various types of friction capability. So there's a wide range of testing capabilities using just one instrument. So one instrument, many, many, many testing capabilities. Oh yeah, finally, yeah. I think Nan showed you a very quick video. Unfortunately, my demonstration unit isn't complete. So all I have is let me move this back. You'll see the whole rig. This is actually a hair combing rig. So unfortunately, I'm unable to demonstrate it today because part of it is missing. From my demonstration unit, it's with a customer to try a different type of test with somebody else. But ultimately what we have is the hair tress is put into place, and then the comb is attached to the arm of the instrument, and then it basically combs through the hair. And the advantage of this test, and the only test that does it, is that you're actually able to make multiple passes with one instrument and one project. So if you applied, for example, an adhesive like a hairspray, once it's combed once or twice, most of the hairspray is removed, and you can review how firm that hairspray was in the first pass, the second pass, the third pass. And once it's all gone, how the hair is how soft or how easy it is to comb. So, so you can see that there are lots of different capabilities in the cosmetics and hair testing range of products using just the one instrument. Okay. I think I've sort of covered most things, Nan, unless there is anything else that you want me to show or display, or if there's any questions at all that we can try and answer using the software.
I will conclude everything คือที่เมื่อกี้ที่เขาเดโมไปนะคะก็จะมีส่วนของ Volscan ซึ่งเขาก็เดโมในตัวตอนที่สแกนผมให้ดูนะคะแล้วก็รวมทั้งโชว์ผลของเวลาที่เขาอาจจะสแกนผมที่แบบอยู่บนหัวหุ่นเข้าไปได้ด้วยนะคะซึ่งที่เขาบอกเนี่ยเขาก็จะดูอาจจะมีการแบบว่าใส่พวกสเปรย์หรืออะไรอย่างนั้นเพื่อที่จะดูผลของเวลาที่เราใส่บนหัวบนสวมวิกบนหัวหุ่นดูว่าสองข้างเนี่ยถ้าหากว่าเขามีการใส่แฮร์สเปรย์หรือใส่อะไรให้มันแบบวอลลุ่มอัพขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงอย่างนี้นะคะก็ดูเปรียบเทียบของตอนที่อยู่ที่บนข้างบนหัวหุ่นทั้งสองข้างได้นะคะรวมทั้งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีการใช้ Texture Analyser ร่วมด้วยกับการใช้ Volscan ด้วยการที่เขาอาจจะเอาผมเนี่ยเอาไปทำ treatment ก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็บางทีเขาก็จะไปดูเรื่องของผลของ humidity ร่วมด้วยแล้วค่อยเอามาสแกนหรือบางทีเขาก็อาจจะเอาตัว text เอาผมเนี่ยเป็นแบบใส่น้ำยาดัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะเอาไปดึงด้วยตัว Texture Analyser เป็นกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปแล้วก็ค่อยเอามาสแกนด้วยVolscan อีกทีนึงเพื่อที่จะดูว่าผลจากการที่เอาผมหลังจากที่ถูกทรีทเมนต์แล้วเอาไปทำให้เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะซึ่งเขาก็มีข้อมูลหลายอย่างนะคะแล้วก็ในส่วนของ Texture Analyser ที่เขามีการทดสอบให้ดูก็จะมี3ตัวอย่างนะคะก็คือจะมีตัวที่เป็นเจลนะคะอันนั้นก็คือจะเป็นการทดสอบแบบ back extrusion ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นแบบ back extrusion เนี่ยคือตัวอย่างออกมาเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะออกมาเนี่ยตัวอย่างใกล้เคียงกันมากแต่พอเป็นการวัดแบบที่ดูตัว compact powder นะคะตัวแป้งเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาใช้หัววัดแรงเจาะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราเจาะแล้วเจาะคนละตำแหน่งในตลับเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูก็คือว่ามันอาจจะมี fraction zone ซึ่งเขาเอาตัวอย่างแป้งให้หลังจากที่วัดแล้วให้เราดูเราก็จะเห็นว่าจุดแรกที่เขาวัดเนี่ยเส้นขอบมันจะค่อนข้างคมก็คืออันเนี้ยมันคือตอนที่แป้งมันอัดแข็งจริงๆแต่พอเขาขยับมาอีกนิดนึงแล้วก็ค่อยวัดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแป้งตรงนั้นไอ้แป้งตลับเนี่ยมันอาจจะแตกไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงที่วัดได้มันก็น้อยลงทั้งที่มันมาจากตลับเดียวกันแต่ถ้าเรามาดูที่ตัวตลับเราจะเห็นว่าจุดที่2เนี่ยไอ้ตรงขอบของรอยที่เจาะลงไปเนี่ยมันจะเหมือนแบบไม่ค่อยคมมันเหมือนจะมีแบบเป็นคุยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแป้งที่มันถูกคอมแพคเนี่ยมันโครงสร้างมันถูกทำลายไปได้นิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าว่าเราจะวัด compact powder เนี่ยเราก็ต้องเว้นระยะห่างไว้เยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเขาวัดเรื่องของผมนะคะก็จะเห็นว่าไอ้ตัวผมที่เป็นที่เอาเขาเรียกเป็นหัววัดใหม่เหมือนกันก็ไม่เคยเห็นนะคะแต่เขาเห็นครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่าเขาก็จะดูคุณสมบัติของเส้นผมซึ่งจะเห็นว่าตัวอย่างของเขา2อันแรกเนี่ยตัวอย่างของเขา2เส้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันจะเห็นว่าเส้นแรกที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยใช้แรงเยอะกว่าเส้นการที่แบบผมดูความลื่นของผมในครั้งที่2นะคะซึ่งครั้งตัวอย่างแรกที่มันแข็งกว่าเนี่ยที่มันใช้แรงเยอะกว่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีการใส่ผลิตภัณฑ์สำหรับเขาเรียกว่าเป็น holding substance อาจจะเป็นพวกสเปรย์เพื่อที่จะให้ผมแบบคงตัวอยู่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้แรงที่ได้จากผมอันนั้นเนี่ยมันเยอะกว่าตัวอย่างที่2และหลังจากแล้วเราก็จะเห็นว่ากราฟจากเส้นผมเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นหยักๆใช่ไหมคะเขาก็เลยมีการใช้เทคนิคจากซอฟต์แวร์ในการที่จะcalculate หรือการคำนวณให้เส้นกราฟเนี่ยมันสมูทขึ้นด้วยการที่ดูเรื่องของ smooth line แล้วเขาก็อาจจะดูเรื่องของการคำนวณอีกแบบหนึ่งก็คือการคำนวณดูว่าเส้นผมเนี่ยมันมีการแบบแตกมีการแตกระแหงมีการแบบเปราะๆอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่าด้วยการที่จะใช้ตัวที่เรียกว่าเป็นlinear distance ในการที่จะเข้าไปดูทีนึงนะคะซึ่งอันนี้อาจจะถามมาในรายละเอียดอีกทีนึงนะคะอันก็จะเป็นโดยสรุปของที่เขาเดโมเมื่อตะกี้นี้โอเคPaul we have two questions from the audience from the participants you see the question right I can see the questions, yeah. Okay. So for the ISO, there is not a standard method or international standard for hair combing. No, not currently. We've not applied for anything, and there, as far as we are aware, there is no ISO standard for hair combing. No. Okay. And another question is about the Volscan.
pharmaceutical. Do you have any other sample that you have run the cosmetic or any sample that you have run on the Volscan? So there was a requirement for we call it mousse. So it's a hair it's like a conditioner when you put into the hair, but you produce a mousse. So you produce a foam type product, and they wanted to look at the volume of the foam. So this was an application for cosmetics. So they had a platform. They produced they applied a set mass of the product, and then looked at the volume of what that mass produced. So that's a cosmetic application. I'm not sure of any other ones that we've done specifically, but potentially anything that is a solid that anybody wants to understand the volume or the density or the external dimensions of the product is possible to scan with Volscan. To sort of answer some questions, to give you examples, is that if somebody wants to scan an original product and then reproduce in a 3D printer, it is possible to scan the product and then export the data into a 3D modeling. So it's I can only remember one file. It's a DMX file. So the Volscan automatically produces 3D printing files, and one in particular is called a DMX file. So you can scan the product and export it to a 3D printer. So it's possible that within a medical, pharmaceutical, cosmetic, it may be that you scan the product, an original design, original manufactured, and then look to see if a 3D printer can reproduce the same product, or maybe the 3D printer is producing a vessel for something. Oh, okay. So, yeah. Makeup application sponges that you use to put makeup on your face, and we had someone measure the volume of those in the Volscan as well. So you know, for makeup there are different shapes, aren't they? There for makeup application there are different shapes of sponges, so long and short and wide, etc. So the customer wanted to scan those to understand the volume, to understand the dimensional details of the sponges. So there can be for Volscan there are many different ranges, just like there are for the Texture Analyser. Thank you ก็คืออันนี้มีคำถาม2คำถามนะคะเกี่ยวกับว่าในอันที่1ก็คือว่า Hair Combing Rig เนี่ยมีวิธีการวัดแบบที่เป็นมาตรฐาน ISO หรือเปล่านะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคุณพ่อเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ Volscan ว่านอกจากการสแกนผมแล้วเนี่ยมีการสแกนพวกอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของยาแล้วก็เครื่องสำอางหรือเปล่านะคะซึ่งเขาก็จริงๆแล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีแบบชัดเจนนะแต่เขาก็บอกว่าสามารถที่จะสแกนอะไรที่เป็นแบบพวกเป็นโฟมได้ว่าแบบถ้าเราจะรู้ว่าโฟมที่ออกมาเนี่ยมันมีเป็นลักษณะยังไงนะคะแล้วก็อาจจะมีลักษณะของการที่ถ้าบอกว่าทางโรงงานมีการออกแบบชิ้นงานอันที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเครื่องสำอางหรือทางด้านของยาเนี่ยก็สามารถที่จะสแกนด้วยตัวVolscan Profiler แล้วก็เอาไฟล์เนี่ยเอาเข้าไปทำในส่วนของทำ 3D printer ได้นะคะทำเป็น 3D printing ออกมาได้นะคะแล้วก็นอกนั้นก็อาจจะมีในส่วนของที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรฟองน้ำสำหรับแต่งหน้านะคะที่ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีหลายรูปแบบที่เขาเอาไว้ใช้นะคะก็จะใช้ตรงส่วนนั้นนะเอาเข้า